Kei hoki te hea o te Poari o Ngāti Wai a Aperahama Edwards, kai te taha o nā māngai nō Aotearoa, i kōrero ia ki a mātou i te rangi nei. Aperahama, tēnā koe. A, tēnā koe, otirā e mihi atu ana ki te hunga e mātakitaki mai nei. Ka kite ake i roto i te kiriata nei nā pānga kino o te āhuarangi ki nā moana i Aotearoa nei. Tēnā kōrero mai mō ēnei tūāhua ki tō ake rohe. Ā, kua kite atu mātou i roto i ngā tau, ā, i te kino haere o te pānga iho mai o tēnei āhuatanga, ā, te pāweraweratanga o te ao, ā, ki wō mātou taonga, Otirā ki te whenua, ki te moana, ki ngā awa, ki ngā puna wai, ā, otirā ki te iwi. Ngā waipuke, ā, ka kino haere ana ia tau, ia tau, ngā horo whenua, ā, tae atu ki ngā tāima o te raumati e pakapaka ai te whenua, ā, e mimiti ai ngā puna wai. Nā reira, he, he tino take tēnei, ngā marangai, ngā āwhā e pā mai nei, Ērā āhuatanga katoa kei konā te āwangawanga. Nā tēnei kiriata Moana Rising kua kitea e te ao nā kōrero āhuarangi o tō rohe, he aha te take matua e hiahiatia nei e koe te puta ki te ao? Ahoi nō ko te whāinga matua e pēnei ana kia oho tātou, kia oho tātou, kia oho, hāunga anō tātou Ngai Māori, engari te ao, kia oho. Ki tēnei āhuatanga, he aha tā tātou ka mahue iho mai mō ā tātou uri, mō ngā uri e anga mai ana. Mā te āta tahuri i āianei ki te hakatikatika i ngā āhuatanga a te tangata e āki nei i te pāweraweratanga o te ao, ko ngā hua ka puta hei painga mō āpōpō. Me tā mātou whakapono, Hei roto i ā tātou tikanga tuku iho ētahi taputapu hei awhi i a tātou ki te tahuri i tēnei mea. Ki ō whakaaro, mā te tirohanga iwi taketake rānei te ao whānui e whakaawe? Arā anō, kia ara mai te ao ki ngā mātauranga tuku iho a ō tātou tūpuna mātua. Hei roto i aua mātauranga tuku iho ētahi taonga hei awhi i te ao kia mahara ai, kia mahara ai ki tō tātou matua, arā ki a Ranginui e tū nei, ki a Papatuanuku e takoto nei, otirā ki ā rāua uri whakaheke, tatū iho ki ā tātou taonga, ki a tātou tonu. Nā reira, hei roto i wā tātou tikanga pēnei te rāhui tapu, me aua tūmomo āhuatanga taka iho mai i ngā mātauranga tuku iho a ō tātou tūpuna mātua te rongoā mō tēnei tūāhuatanga. Nō reira, he aha nā mahi hei whakarite mā koutou kia ea pai ai nā whāinga o te rautaki whakarauora i nā moana o te ao e kīia ana ko Hinemoana Halo? A kua kite kē i roto i te whakaaturanga o Hinemoana, ā, he uwhi tēnei mea i te rāhui tapu i runga anō i te mana motuhake tuku iho mai i ō tātou tātainga whakapapa ki ēnei taonga. Ehara i te mea kua tatari kia whakamanahia e ngā ture a Wairaini, kua mana kē i roto i te mana motuhake o tō tātou whakapapa ki ngā taonga nei, me te aroha ki ēnei taonga. Nā, i kite i roto i te whakaaturanga, whakaaturia mai ai a tātou whanaunga nō Te Moana-nui-a-Kiwa e uwhi ana i tēnei mea te rāhui tapu, e kōrero ana mō te marae moana, ēnei āhuatanga e kōrero ana hoki e tātou i te kāinga, e mahia ana e tātou i te kāinga. Nā reira, he matapihi tēnei mō te ao, Kia kite i ēnei mātauranga, i ēnei manatūnga a ō tātou tūpuna mātua me ngā rongoā kei roto mō te pāweraweratanga o te ao.